bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing sem anih ta jĕ hăng tơlơi sem lăng kơ ră ruai Jrai New Free anai. Anŭn mông anai hmei hmâo tơm biă mơnit mông ayŏng adơi plơi pla ah kiăng pơdah brơi kơ anih tar ƀar lŏn ala tring Đông Nam Á, kơ Việt Nam hăng Campuchia. Anŭn tơlơi Việt Nam hăng Campuchia yua hơget bruă mơ̆ng hlâo adih kơ ñu ƀu thâo jing ôh jing. Yua hiư̆m ƀơi Campuchia ƀu blah Việt Nam ôh, hiư̆m pă Việt Nam hăng Campuchia lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng yua tơbiă mơ̆ng lŏn ala. Anŭn tơbiă lŏn ala anai hiư̆m pă, đảng Campuchia lĕ ñu hmâo 12 đảng. Amăng 12 đảng ñu iâu đảng CPC hăng đảng đối lập. Amăng prŏng hloh ƀơi anih Campuchia anŭn. Tơdah kơ bruă đảng CPC arăng ƀu yua ôh đảng Hun Sen anai, hiư̆m pă ñu nao kơ tơlang đảng đối lập anai lĕ jing Việt Nam ñu arăng či blah yơh. Tui ñu yap anai Hun Sen bất ngờ phát biểu và khả năng chiến tranh với Việt Nam. Anŭn tơlơi anai yua hơget Hun Sen ñu ƀuh tơlơi anai. Yua ñu ƀuh tơlơi anai lĕ yua dah Campuchia ƀu ư ôh kơ abih bang bruă hơdră kơ Việt Nam ñu ngă, laih dơ̆ng tơlơi guai ka ƀu djơ̆ lơi mơ̆n. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih ƀuh ƀơi tlôn anai, lăng ƀơi tlôn anai tơlơi pơhiăp anai. Đây, đây. Của Việt Nam đối với chính phủ ông Hun Sen hay những tác động của Trung Quốc vào mối quan hệ Việt Cam. Tại lễ tốt nghiệp dành cho sinh viên Đại học Á Âu ở Phnom Penh ngày 23 tháng 8, Thủ tướng Hun Sen bất ngờ nói rằng chiến tranh sẽ nổ ra nếu Đảng Nhân dân Campuchia không còn lãnh đạo chính phủ. Ở đây ám chỉ cuộc xung đột với Việt Nam và Thái Lan, bởi theo ông, các đảng chính trị đối lập đang chuẩn bị cho chiến tranh với các nước láng giềng để thu hồi đất đai đã mất. Hiện nay, Campuchia đang có hai phe phái đối lập. Phe Thủ tướng Hun Sen cầm quyền có tinh thần hữu nghị với Việt Nam. Phe ngược lại đang nổi lên đòi nắm quyền, có chính sách cướp lại đất đai của Campuchia đã mất từ thời xa xưa, yêu cầu Việt Nam phải trả lại vùng đất thuộc về đế chế Khmer Đỏ. Trong video ngày hôm nay, Yua tơlơi anai ayŏng adơi plơi pla, yua dah luč lŏn ala mă mơ̆ng Khmer kơ dih, đưm lă hlâo dih. Jing ñu mă kơ lŏn ƀơi Sài Gòn, laih dơ̆ng lŏn đảo Phú Quốc. Anŭn ta ƀuh anai lĕ ñu iâu Khmer Krom. Khmer kơ ñu iâu Khmer Krom anŭn lĕ jing ñu hmâo khua ñu pô, sem gru ñu pô mơ̆n. Anŭn ƀơi Campuchia anai lĕ jing đảng đối lập, tơ ñu anai lĕ ñu khŏm mă lĕ yơh. Anŭn hmâo mơnuih lĕ ƀu dưi blah ôh. Hăng tơlơi hla kak bản đồ arăng hmâo pơkă mơ̆ng prăng đưm đơi. Samơ̆ pơkă đưm anŭn yua hơget ră anai lĕ Thái Lan dưi mă mơ̆n. Ƀơi ñu iâu tháp Sibia, ƀơi Campuchia. Tơdah ta lăng mơta đôč, ta lăng kiaŏ tơ kơnoh ia anai lĕ kơ lŏn anai gah čar Kur kơ mĕt wa, Campuchia kơ. Samơ̆ yua hơget, yua abih bang bruă hơdră ñu pơtơpă kơ lĕ guai anŭn. Thái dưi mă guai, lĕ Việt Nam dưi mă kơ lĕ mơ̆n guai ƀơi anih Việt Nam hăng Campuchia anŭn, kŭt mŏk. Anŭn hơnai Việt Nam lĕ ñu tơrŭng pơmă, ñu hil pơmă kơ Campuchia, tơmŭt tơma hăng Trung Quốc. Ñu lĕ Trung Quốc ih sử dụng, Trung Quốc ih yơk dây, ñu iâu Trung Quốc yua ƀơi anih lŏn čar Campuchia anai yơh ñu iâu bàn đạp. Kiăng ngă tơ ñu. Ƀuh yơh. Anŭn pơpă ta ƀuh tơdah hơdră Việt Nam, ñu hmâo tơlơi soh ôh, ƀu hmâo đom hnưh arăng, lĕ arăng kiăng ngă kơ ñu. Anŭn yơh, yua ñu đom hnưh arăng, yua ñu soh yơh ñu huĭ. Biển Đông anai ih ƀuh, Hoàng Sa Trường Sa, Phạm Văn Đồng, sĭ kĭ laih, ih ƀuh mơ̆n. Laih dơ̆ng dram gơnam. Rơnŭk ơi yă Trung Quốc đưm đă rơhlâo dih, gum blah, chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ anŭn. Tơm ling kơhan. Anŭn ră anai arăng ta đòi nao mơ̆n. Yua anŭn hơnai Việt Nam ñu rŭng pơmă, Trung Quốc ñu pal ñu huĭ mơ̆n, ñu kiăm kơ Campuchia ñu rŭng mơ̆n. Yua kơ lĕ Campuchia kiăng mă kơ lĕ guai mơ̆n, Trung Quốc kiăng mă đảo Hoàng Sa Trường Sa Phú Quốc. Ih ƀuh yơh. Hoàng Sa Trường Sa. Pơ Campuchia mă kơ đảo lŏn ala ƀơi Sài Gòn, laih dơ̆ng mă kơ lĕ ñu iâu Phú Quốc. Yua ƀuh anai bang lĕ ñu pơ bang kơ Mi, bang Mi lĕ ñu yua hăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi mă kơ lĕ hră hmâo ký kết hlâo dih, kŭt mŏk anŭn. Mơ̆ mă kŭt mŏk mơ̆ arăng pơtơpă kơ lĕ guai hiư̆m pă. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ kơ tơlơi yit lĕ dơ̆ng. Chúng tôi sẽ phân tích lý do tại sao người Campuchia mãi ôm mộng đòi lại đất của Việt Nam. Thủ tướng Hun Sen, nhà lãnh đạo Đảng Nhân dân Campuchia khẳng định chiến tranh là điều không thể tránh khỏi nếu đảng của ông không nắm quyền. Có hai yếu tố chính. Tơdah ñu ƀu hmâo nắm quyền ôh, chắc chắn lŏn čar Việt Nam, Campuchia kiăng blah. Và họ sẵn sàng đòi lại đất đai đã mất. Ƀuh yơh. Theo tờ báo Khmer Times, Những tuyên bố giúp trả nợ cho những người mắc nợ ngân hàng, đồng thời tiến hành chiến tranh với Việt Nam và Thái Lan để lấy lại đất đai của Campuchia xưa đã bị mất trong quá khứ, đều tuyên truyền kích động người dân chống đối chính phủ. Đảng Nhân dân Campuchia giành mọi ghế trong Quốc hội, có 125 thành viên sau khi đảng đối lập chính là Đảng Cứu nguy Dân tộc Campuchia bị giải thể trước cuộc tổng tuyển cử năm 2018 với cáo buộc âm mưu lật đổ chính phủ. Ông Hun Sen khi ấy nói với phe đối lập rằng họ phải chờ tới kiếp sau nếu muốn nắm quyền. Bất chấp sự thật lịch sử về vùng đất Tây Nam Bộ mà đồng bào Khmer đang sinh sống là một phần không thể tách rời của lãnh thổ Việt Nam. Hiện nay, thế lực thù địch, phản động đang theo đuổi, vu cáo Việt Nam cướp đất Campuchia, xuyên tạc trắng trợn chính sách của Đảng, Nhà nước ta về vấn đề dân tộc, nhất là những vấn đề liên quan đến đồng bào dân tộc Khmer. Cụ thể, thành phần này có tên gọi là Đảng Cứu Quốc, đang muốn đòi lại của Việt Nam. Mặc dù Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã nhiều lần tuyên bố nước này không thể đòi lại phần lãnh thổ Phú Quốc và Nam Bộ của Việt Nam. Nhà lãnh đạo này nói như sau: Ở thời điểm đó, họ đã bỏ rơi đảo Koh Chang, tức là đảo Phú Quốc của Việt Nam, đảo Koh Chang, tức là đảo Phú Quốc, tức là ñu lĕ đảo Việt Nam, ñu lĕ ƀiă. Hiện nay cho Việt Nam. Vì vậy, Campuchia không thể đòi lại được. Tuy nhiên, nhiều thành phần chống phá vẫn luôn tìm cách đòi hỏi chủ quyền với những vùng đất này. Có rất nhiều lý do để họ đề ra yêu sách phi lý như vậy. Thứ nhất, đồng bằng châu thổ sông Cửu Long quá trù phú. Nếu đồng bằng này là vùng đất nghèo nàn, chắc không người Campuchia nào muốn đòi lại. Tuy nhiên, sự phát triển màu mỡ của đồng bằng sông Cửu Long không phải tự nhiên mà có. Đó là công lao của nhân dân Việt Nam bồi đắp, vun tạo từ cuối thế kỷ 17 đến nay. Thứ hai, khu vực này có đường bờ biển dài, đẹp, hệ thống sông ngòi chằng chịt với nhiều loài động thực vật quý hiếm. Nhờ giao thông thuận tiện, tài nguyên thiên nhiên chủ Yua tơ anŭn yơh ñu lĕ vùng đồng bằng sông Cửu Long anŭn lĕ ƀu djơ̆ lŏn ala Campuchia ôh, ñu lĕ lŏn ñu mơ̆ liên kết mơ̆ng hlâo đưm đă lah hlâo laih. Anŭn dah mă kơ lĕ, laih dơ̆ng ñu ƀu găl mơ̆ng tơlơi phiăn. Yua tơ anŭn yơh kơ abih bang bruă ră hơdră ră anai lĕ yua kiaŏ tui tơlơi phiăn găl arăng khŏm mă kơ lĕ. Ñu hrơi ñu djơ̆ hrơi arăng pơtlah kơđi mơ̆ng thŭn blan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah arăng dŏ brơi nanao nanao anai hiư̆m pă Việt Nam lĕ cộng sản ñu dŏ abih bang ñu dŏ kơ tŭ juă nanao. Mơ̆ng anai arăng brơi ñu plih, tơ mơ̆ng ñu plih anai hiư̆m pă arăng pơrpă kơ lĕ guai. Pơrpă kơ lĕ guai rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi abih bang tơlơi đĭ biă. Tơdah čar ƀai ñu ƀu tui gưt ôh. Anai ñu tòa án La Hay. Quốc tế thế giới anai lĕ arăng bật đèn xanh. Brơi quốc gia ƀai ñu kiăng ngă brơi ñu blah yơh. Mơ̆ng ñu blah anai yơh, mơ̆ng anŭn arăng tlôn trôn trah, tlah kơđi. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn arăng pơrpă kơ lĕ guai. Anŭn Hun Sen ñu hmâo tuyên bố, ñu lĕ đảng CPC đảng ñu kiă kriê anai lĕ tơdah ñu lui hĭ đảng đối lập nao ñu khŏm blah Việt Nam yơh. Ñu blah Việt Nam gơ̆t ñu lĕ hmâo yua dah arăng yơh kơ yơh kơ ñu lĕ. Samơ̆ ñu blah anŭn kah ñu khŏm ngă mă kơ lĕ kơ lĕ guai anai. Phú Quốc. Ƀơi anih ñu yua kơ hmâo lu anih. Kơ tơlơi guai truh pơ anih lŏn Sài Gòn. Anŭn Việt Nam hơnai ñu dŏ rŭng tăm yơh. Tơdah ñu ngă kơtang, Trung Quốc lĕ ñu hmâo tơkai kơjăp mơ̆n. Laih Mi dơ̆ng ñu hmâo tơkai kơjăp mơ̆n, Campuchia. Anŭn yơh lăm blan tăm tih anŭn hmâo tơlơi blah ngă Campuchia wa, Campuchia hăng Thái anai hiư̆m pă. Đồng minh Mi mơ̆n trŭn tơgan khă, laih truh ñu hmâo hŏ djai. Hơnai dơ̆ng tơ hmâo đĭ dơ̆ng mơ̆n, yua dah ană ƀôn sang kơnuk kơna ơ laih. Hun Sen ơ laih tơ ñu mơnet, lĕ ană ƀôn sang, ƀu ơ ôh, đa lŏn kơ dŏ hơdip ƀơi anŭn dŭm pluh thŭn. Đa 80 thŭn, đa 70 thŭn, dŏ hơdip đa pơsat ơi yă ƀơi anŭn pơjing gah hĭ lŏn čar Thái. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, ƀơi tlaih čun, mơtah brơi kơ ană plơi pla ta ƀuh, kơ tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng rup video brơi.